Qırımtatar olğanımız içün ecdedlerimiz, balalarımız, torunlarımız bilmek kerek. Nereden bizim tamırlarımız olğan, tarihını bilmek kerekler. Bugün öyle künler işte, bizge iç unutmaq kerekmey tarihımıznı, dinimizni, tilimizni, adetlerimizni. Onıñ içün menim fikirimce, mına bu köy körüşüv bizde, menim fikirimce, birinci mına bu men aytqan sözlerin bağlay episini. Doğrusında bizim evimiz, cami bar, caminiñ doğrusında evimiz. O yerde eki dane ev bir-bir yanından emcem, babam, ağa-qardaş yaşağanlar. Onıñ qarşısında qarbabamıznıñ evi olğan, o çardaq ev. O evler alâ daa turalar. Üyden baqqanda, sofadan, köredim av direklerni, av taşlarnı. Men bir aqılımda baqqanda, kak budto anav Taş yer, o kak budto yol, yol dep o qadar biledim, başqa aqılımda bir şey yoq. Vse ravno men qoydım, men barmaq kerekim, men keldim, men keldim köyüme, av doğğan ösken balalarımdan bir daa bu qartlıqta 79 yaşına kelsem bir daa bir körüşmege. Men qızımdan keldim. Qızım alıp keldi baştasınen. Mında kelgenim sebebi, bu adamlarnıñ episini endi, koneçno, men aqranım qalmağan mında, no, o men aqranım balaları, episi balalardan tanış oldım, olarnıñ anasını, babasını körgen kibi oldım. Bu köyde menim bitam doğulğan, qarbalarım doğulğan. Bitam Otarçıq köyünden, caminiñ yanında evi olğan. Evine kirdik, azbarına kirdik, baqtıq. No, bitam rahmetli ayta edi, ne deñişti, bir şey deñişmegen. U nas taşlap kitkenler, öyle de tura. Bu meni anamı köyü. Er yılı kelemiz köydeşler uçraşuvına. Anam rahmetli, babam rahmetli. Bu yerni, üylerni qaç yıldan berli kelip köremiz. Yaşaylar anda adamlar, baquvsız üy. Mına, eki üy bir-bir yanına, eki etajlı üy edi. Nemisler o vaqıtte meni anam üylerini ştab yasanlar. Men keldim bunda çün bitam köyni baqmağa. Bunda dülber tabiat. Özenni kördim.